Pasiente moras dengue balun transfere ona ba karantina Tasitolu. Ligadu ho espasu sira Hospital Nasionál no Sentru Saúde sira la to'o atu akomoda pasiente moras dengue, mak iha sesta ne'e, Diretór Jerál Kooperativu Ministériu Saúde no ekipa Hospital Nasionál hala'o diskusaun oinsá atu transfere pasiente dengue balu ba karantina Tasitolu. Nune'e iha sesta kalan Hospital Nasionál transfere ona pasiente moras dengue ne'ebé ho kategoria kmaan balu ba ona iha karantina Tasitolu. Pasiente sira ne'ebé transfere ba iha karantina Tasitolu, maioria labarik ki'ik ne'ebé ho idade husi tinan 1 to'o tinan 11. Atu relata de'it katak komesa horikalan, pasiente sira ne'ebé mak ho dengue ne'ebé mak baixa ospitál, komesa transfere ona mai iha Tasitolu. Horikalan mai hamutuk 12. Ambulánsia sira tula mai hamutuk 12 mak baixa iha ne'e. Ne'ebé doutór sira mós standby, enfermeiru mós iha ne'e kedan. Ne'ebé horikalan atende pasiente, sejak pasiente mai to'o agora. Ninia lala'ok, pasiente sira ne'ebé mak sente moras, tenke bá uluk ospitál lai. Bá tiha Hospital Nasionál Guido Valadares, bá emerjénsia ne'ebá lai. Depois husi ne'ebá doutór sira haree ona ba, sira ne'ebé mak hanesan leve, iha saida uitoan, komu iha ita-nia ne'ebá fatin nakonu demais. Entaun, lori fali mai iha ne'e para enfermeiru pesoál saúde sira ne'ebé mak iha ne'e tau matan ba sira. La'ós pesoál saúde ne'ebé mak servisu iha ne'e, husi médiku espesiál, enfermeiru, ou médiku jerál, ho enfermeiru sira taka iha ne'e para atu tau matan ba atende ita-nia pesoál, pasiente sira ne'ebé mak ho moras leve dan haruka mai iha ne'e para baixa iha ne'e. Ami horisehik mak mai prepara fatin, husi Ministériu Saúde, inklui Hospital Nasionál, laboratóriu, ami deside prepara fatin ona dan ko'alia hamutuk katak ba periksa raan laboratóriu urjente ninian sira sei prepara iha ne'e. Ne'ebé dadeer-dadeer sei presiza prepara iha ne'e, se la sempat ami lori ba Sentru Saúde Comoro. Tapi ohin sira mai instala ona para atu tes raan iha ne'e. Família husi pasiente hateten sira satisfás ho atendimentu husi médiku sira, no mós ho fatin karantina Tasitolu tanba fatin moos no hakmatek, nune'e bele ajuda pasiente sira atu rekupera lalais husi moras dengue. Ne'ebé kmaan, di'ak liu halo transferénsia ba fali iha Tasitolu ho la hanek, entaun mai iha ne'e fatin ne'ebé moos, kapás, atu nune'e labarik sira prevene lalais liuhusi moras. Entaun doutór sira rekomenda tenke hemu bee barak, jus, tanba ai-moruk ida espesiál ba moras ida-ne'e daudaun ne'e estok hotu. Entaun hakarak ka lakohi, inan-aman mós tenke kontrola maka'as ba labarik sira. Pasiente moras dengue ne'ebé daudaun ne'e transfere ona ba iha karantina Tasitolu hamutuk 12. Tuir dadus husi Edukasaun Promosaun Saúde Ministériu Saúde iha territóriu nasionál, pasiente dengue hamutuk 1000 resin. Ekipa kobertura, GMN.